Hello Gaeilge, fáilte arás, eagrán ní inniu. Agus an teidil atá ann ná chuige a ndéanann taifeadú orm féin agus mé ag cineadh. So why do I record myself while I'm crying? Monaroa is agah. Tá sé sin deanta agam. Níl sé deanta agam mór an uaireanta ach i gcupla fhíseán gearr í sein gin chuide mó ach rinn mé é gcupla fhíseán níos faide ar YouTube. Ní cuireann an chéad uair ach is cuireann jabhlainn ó hin, beagnach jabhlainn ó hin. Bhí trend ar an idirlín le árán like níl is agam an tárán caife mé seacail ach bhí daoine ag chur fhíseán agus picturí droch í seán agus droch picturí díobh féin ar an idirlín well bhí siad ag deanú fhíseán gin na fhíseáin seo agus na picturí seo leis an cheol agus ag rá social media isn't all, doesn't show the full picture and this is what you see of me but this is also me and me sé cineadh ná just clearly going through a rough time. So go bunúsach sin an trend a bhí an bhrein misisiceán agus bhfuil mé úsáid as fhíseán díam ag cineadh. Agus bhí rábanna agam, bhí réimse láthain agam. Mar is maithlam é a dheanú nuair a bhíam ag cineadh ná nuair a bhíam ag strachailt is maithlam taifead a dheanú orm féin mar codíonn sé lam. So beghráchlam scríú nuair a bhíon ag strachailt. Ach anois is dóithe mar gheall go bhfuil mé clárta le fhíseáin tá mé níos clárta le fhíseáin ag amháin am a héal scríomh níos mó ach tá mé clárta le fhíseáin sílam gur éirí sé níos dalaí agam mo chuid maithúcháin agus smuointe a scríú thar na blianta mar dírí siad níos casta dóhain tá is agam ach tá sé fear like híonn sios agus bhín ag éirí scríú ach ní bhín ábalta ní raibh na facail agam agus go tuige a raibh mé ábalta loirt mar sin well ní raibh mór an céalle leis ach bhí sé cathartic tá sé cathartic dúsa bhaithí mé níos comportaí ag leacu sosanna agus mé ag loirt so just lór mé os ard a méanaar do a cheamara sin chúis amháin is maithla mé codíonn sé lam ach chúis eile ná is cuiban lam nuair a háisí mé a dheanú seo well actually an chéad uair a rinn mé is seo rinn mé is seo an chéad uair blianta ó hin sul a rá YouTube agam fiche nídeag is dóithe so tamil fada ó hin agus mar dúirt mé sul a rá YouTube agam actually tá mé gin se bréige bhí YouTube agam roimh Gaeilge mar chroí bhí dearma deanta agam mar sin so bhí YouTube agam faoi aclaíocht agus miúrchlanse tá sé príomháideach inis so ní bhuaithí tú é rinn mé fhíseán an sin faoi imní agus bhí mé géirí taispáint do dhaoine go bhfuil sé cear go leor go darlaíonn leitheanta mar seo go mbíonn daoine ag maithú mar seo so bhí mé géirí é a thaifeadú lenéis sin a thaispaint agus chuir mé sin san níos ní raibh mór an sin trúsairí agam ar tharabaí bhí níos mó views agam níos mó views na sin trúsairí ach cadéirbí sin an chéadúr a rud mé sin ní cuivilm an chéadúr eile ach tá is agam
go mé ag strachailt coppla bliain ó hin agus thosaigh mé é anú níos minice. Go bunúsach amar bí nach raibh mé ag maithú go maith an, well, nuair a bhí mé ag maithú go hulk. Ní raibh plán agam leis na físeáin sin ach bhí mé ag iarraidh iad a choneal le meorchlanse a phlé. Mar hial mé, okay, nuair is mian lam físeáin a dhéanamh faoin bheorchlanse, nuair is mian lam meorchlanse a phlé, ba waithlam taispeint do ghaoine, ba waithlam loirt faoin na drach leitheanta, na drach chamanna in ma héal, ach waithlam samplaí a haispeint do ghaoine. Mar chodíonn sé lumsa nuair dhéanann daoine é sin. Is cuireann lam coppla duine a eicáil ag cíniú ar na main hóisiolta, agus chudí sé le mar gheall nach bhecinn tú é sin ar na main hóisiolta, in amanna sílan tú ar ní chreideann tú go mbíonn daoine ag maithú cosúil lása. Go mbíonn siad ag maithú chomh-hulk lása. In amanna ní chreideann tú é. Déir tú le tain, is dótha. You know, is dótha is cinse go maithíonn daoine eile cosúil sin, ach níl samplaí agad. Seeing is believing. Sometimes it is, ar an drachúr. But you know, just seeing a little, having a few examples. You don't need to see everyone cry to believe that everyone does. And it's not just crying, dala and scale, by the way. I'm not just talking about crying here. Like, oh, I didn't know anyone else cries. Like, tá mé caint faoin bheorchlanse, tá mé caint faoi imní, anxiety, agus dúlagar, depression, meorchlanse. Mar ní raibh mé díreach ag cíniú, like, ní raibh mé ábalta gulthaigh an chóisiir sin agus ba waithlam tá brónar. No, bhí sé a bhád níos más na sin bhí mé ag strachailt. Thuí mé ar straith an sin tá brónarm, ach sin iad na cúiseanna an dhéanam hain é. So, codíonn sé lam, chuann sé suamhnas orm, is díalan é dúsa, agus ba waithlam taispeint do ghaoine nach bhfuil siad ina éonar. Mar dúirt mé níor bhain mé mór an úsa deas na físeáin sin. Tá físeáin sin agam an gearraí seán, agus gearraí seán eile like Ceannaigh go na seachtaine na rud mar sin. Is gcuirt iad na deora a chiiltear, ach is gcuirt go mór iad na deora nach chiiltear, sin é. So bitter are the tears that are shed, but the ones that are most bitter are those that aren't shed. So basically, don't bottle it up, let it out, and crying sucks, but it's worse to not cry when you need to. When my úsáid as físeán díam ag cíniú agus an seanachil sin scríofa Thaisin sé leis an chuid is mód ina daoine, ach dar nói bhí coppla tracht daoine ag rá go dé tá contrailte leat or go tuige bhfuil tú a cíniú, ach ní raibh siad concerned. They were like, why are you crying? Like, what's so wrong with your life, sort of thing. Tuige a ndéanann tú taifeadú or tain agus tú a cíniú. Sin an príú cheist. Like, why are you recording yourself crying? Why would you record yourself crying? Agus sílan daoine áirithe, attention seeking. No, if I were attention seeking, I would insert audio. Let you know what I'm crying about and beg for help. Just ba waithlam taispeint do ghaoine, seo mise. Tíofaí tú níos mó pictiúr agus físeáin díam agus mangú mór orm. A big smile on me. Chud is mód an am. Ach, bíam a cíniú agus bhíon a cíniú I bhád níos minice. Tá laias agam inis, ghlacam laias do má bheorchlanse agus buíochas le dia. Mar ghlach mé laias ar fáid bliain go lei fiche na fiche nídeag agus an sin díri mé as inné bliain go lei, mar hial mé no. Maithím níos fearr inis. Waithlam trílehaint as an saoil gan laias inis. Agus sílam go raibh an ceart agam ag an am sin, mar waithí mé níos fearr chuidí an laias go mórlam agus bhí nósanna níos fearr agam ina dhé sin. So bhí mé ag iarraidh dus trílehaint as an saoil gan laias.
Inné bliana rud bug níos mó há sé méid strachel éis agus bhí sé níos massa an uair sin le díri sé olc miltena bhí mé in áit miltena ó híomh na Muirlanseide. And yeah, I was in a terrible place regarding mental health, so tá mé inta sásta gur thosaí mé ag ghlacu leiis a rís mar hábháil sé mo héal ina réire hábháil sé mo héal. Ach deanam rudí eile dar nói, deanam rudí eile le cuidiú le a bheorlanseis le ara a thuirt tú héin. So, cabbéirbí, mar gheallar sin ní bíam ag cíú in arid sin inis, rud maithe sin, ach bíam go fóil agus rid mé fi sean a bhréir, actually, mar bhí mé cíú agus ní ro mé go mai. Fís díalan, visual diary ná, cabbí cadé. So, rid mé taifead ar am héin, agus chudí sé lom. Chur sé suúbhne orm. Is fiú é na físeáin sin anú agus iad a rint le daoine i ma haithí héin, mar cé go nuirt coppla duine rudí granalum mar gheall orthú. Ró níos mó daoine buchas lom. So more people thanked me, even though some people said mean things or, you know, they were being rude. More people thanked me. Dúirt siad lom gur maigad as an sean sin anar gur maigad as tú héin a chur a math an sin mar bíam héin ag strachelt agus codíonn sé lom nuair a eicem nach bhfuil mé imime éonar go míon daoine eile ag strachelt leis an Muirlanse. And tá sé sin chotáhairta mar dúirt mé chudí sé sin lom héin. So dar nói tá ardan agam agus when he may úsáid as mo rú, I will use my voice on my platform. And is few é mar bhí córáte aonanta jazz agam le daoine. Mar gheall ar na físeáin sin ná amar bí a phlé an Muirlanse, bíon córáte jazz agam le daoine, agus tána córáte sin cho táhairta. Who is shall, he is shall. Up a period, down a period. Highs and lows, sin and sail. Gus inis tá ag smaointiú ar na físeáin sin a chur an daoine ar na main hóisialta ag jeadú na bliana faoin bhliana tá caite. So rinn mé héin ceann ag jeadú fiche ceathair. Ní arna mé ceann ag jeadú fiche cuaig. Ach, san ní sin chur mé físeáin díam héin ag cíúán dar nói. Bhí go leor físeán níos mó físeán díamsa ag Gaeilge nó sásta agus sin má fanse, like tífi tú níos mó Gaeilge agus aman a maithe. Curann sé isteacharm nuair nach ndéanann daoine sin. Ná sin an rud níl físeáin ag aithin duine díobh héin ag cíú. Ní chaithí tú taifead a dhéanú ar tain agus tú ag cíú. Ach, más influencer thú ná tion chura. Sí am go sé táhairta fiú a rá le daoine. Rinn mé físeán den bbliana tá caite agus mar a ecann tú tá cuidmhór, rinn mé cuidmhór rudí aontaithe, tharla go leor rudí maithe. Ach, ní ro an bblian ar fad first. Tharla sé seo, tharla sé sin, bhí méid strachelt, bla bla bla. You know, ní chaithí tú ahan rud a insinstochaí ní ar an idirlín. Take mé sin agus aontaíam lei sin. Ní bhrainam the ins and outs to my hail. I don't share the ins and outs of my hail, of my life. I really don't. Like, people think if they just see, like, if you're a little loch vulnerable, you share anything. Yeah, like, dúirt daoine on my hail, I'm, ná Johnny sin, you know, ná chur físeáin díad héin ag cíú ar an idirlín. Like, tá rudí níos más ar an idirlín. Cé a dhéanann tú héin nuair a bhíonn tú ag cíú? An dhéanann tú taifead ar tain? An maiid leat scríú béidir, an maiid leat loirt le daoine, an maiid leat de scia ligan, an arcar íseán deanna mé sin fásta an amana caithí mé arc ar, you know, YouTube shorts, like, tá sé grammar mar tá TikTok agam ach
Bí me garc ar YouTube Shorts agus maithíim níos fearr faoi sin mar sílan níl mé doom scrolling on TikTok, but I'm doom scrolling on YouTube Shorts, which is it's just videos people upload to TikTok and put on YouTube too, so yeah. And I'm gonna like just nervy mínta maithú Ceannaigh ná overwhelmed caife mé sin dhéanamh. I need to just zone out, focus on something else, and yeah. Bé mé cear go leor. So could é dhéanann tú hain? Málam dit taifead a chuneal ar amana dúchlánacha I a héal. Like piú más bíon le scríú faúda. Físein ní chaid tú físein a dhéanamh ach sílam gur rud jazz é arc siar ar agus feicáil. Wow. Rinn mé sin. Hannig mé sláán as an tréimhse sin I héal. An tréimhse aonta dúchlanach sin. You know, I came safe out of that very challenging period in my life just to record things. Record the good things too, the good times, dar noi. But we're much better at that because chucky tú slán as. You know, sin rud a bhain na tá fólamtha agam mar gheallar na físein sin. Agus fiú nuair a bhíam ag deanú taifead orm hain, bhíam ag smaointear sin. Like, chucky mé slán as seo. You know, creide mé ach ní creide mé. Ach, creidin cud GMA. A part of me believes it, and that's enough. Go jockey me slanas and chucky tú slanas. Mar dúirt mé im fad chréilú Ceannaigh. Tomorrow will always be better. Bé amarach níos fara. Bé amarach níos far go jaw. And tá sé fear. So, sinné a chuirde tá súlagam gurhain sibh sult as an eagrán seo agus freagar an cheist sin le a hull ar Spotify comments ná Apple comments ní mai cinse faoi sin an rud é sin ná YouTube ná Instagram DMs. Fuair mé teachtracht ó gnne ar Instagram a déist le má fad chréilú faoin leor a scríú mé agus má chóirle. So bhí sé inta jazz teachtracht a ail faoi sin, so Instagram DMs más míon leat agus sin é a chuirde. Tá ginger an seo ríis rinn mé dearmid í a lua. Thuí si a bhála ar feid tamil ach tá si ar sin is. So níl si an seo ón eagrán Ceannaigh. Ach gur míle maigah as éistar leis an fad chréilú seo agus bé mé cantlibh sa chéad cheann eile. Slán go fóil.